Sekarang kita akan tes di sini ya. Kita tes berapa ini dapat uangnya. Oke. Oke, sekarang di sini kita klik nomor 4. Oke. Sekarang kita taruh di sini. Oke. Boleh. Kita lihat di sini. Kita dapat 0,35 yuan. Sekitar 1000 lebih. Oke, beratnya 1,15 kg. Dapat 1000 rupiah, guys. Oke, thank you.